Immigration Minister Erica Stanford says she was misled about ballooning costs for a border biometrics tech upgrade, which was axed with about $33 million lost. The Public Service Commission and MB are undertaking reviews. Winston Peters says the staff should lose their jobs and be put in prison. Well, it's a conspiracy against the people, for goodness sake. Sorry, 33 million is very hard. How many houses could that subscribe to for ordinary families? Kiwis out of work because of injury cost the country more than $8.7 billion a year in ACC spending. The impacts of injury across 2025 were equivalent to more than 57,000 New Zealanders out of work for a full year. ACC processed more than 5,500 claims each day and paid more than $3 billion in weekly compensation. Associate ACC Minister Nicola Grigg says the impact on our economy and communities is increasingly significant. Distress among Auckland University students over a fatal assault in central Auckland last night. A man died soon after being found with critical injuries on Wellesley Street East at 6:45 p.m. A 23-year-old man's been charged with murder and will appear in Auckland District Court today. University Student Association President Namesh Milan Singh says some students heard the attack or saw its aftermath. It's always really hard for our students to deal with such a situation, especially when it's so close to where they live, where they work and where they study. ACT is promising to put an end to required cultural training for the regulated workforce. It's campaigning on restricting training requirements at regulators like the medical or teaching councils. Public Service spokesperson Todd Stevenson says a real estate agent with a spotless 30-year record was recently banned from working for 5 years for refusing to attend ideological training. He says professionals should be judged on how they do their job, not their political views. And that's news. To sport and a prayer to the healing gods from Silver Ferns coach Dame Nolene Taurua. 22-year-old defender Catherine Hall and mid-quarter Kimiora Poi have been surprisingly included in the 12-strong Ferns netball team for the Commonwealth Games in Glasgow. Hall is currently in a moon boot after foot surgery, while Poi suffered a calf injury just 3 weeks ago. But Taurua expects the pair to be fit for their opening games fixture against Scotland in just over a month. Dutchman Jan van Veen is the only player in the world's top 4 heading to Auckland for the New Zealand Dart Masters in August. World champion Luke Littler, fellow Englishman Luke Humphreys and 4th-ranked Michael van Gerwen are giving it a swerve. And Norway and France have been the day's winners so far in the Football World Cup. That's sport. I'm Wendy Petrie. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
tua pe e te fia o au wa e whamawa lunga le poto wa e mawa le ai maso pa au tau ua avea oi ma filio le fai pe au o foi ma faia o nga wami o nga le tatau pa pule le au moe ma lo fie ka upoe ai ino sia ai lava o ai mai sa palinga ma sa fililinga e moni e a lava ita e te tala noa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao, anu ole vao, ua vavao, olo upito ie, tonga fao, ma ato ata oto ifo, o wae pupula vale ile po atoa, o fiolo tina ilo fa asopo moa, o lo fia via, ma lo fia iloa, ai inosia ai lo uingo. Masa fililinga demoni e a lava ita e te tala noa e te leiloa mana tola tawalanga no Saina ise apa helapi o se pisu pasili o se masike ke mai fiti o sina sapasui o ni tamato manifi afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo ele anga ole atua etele aile ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po sauia la ia malolo tatele via mai atatape se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Samoa, kasilima ivokuru amo. Vianga mai le RSA le fanto le taulanga I le rivaingo le Aoauli le gansa fo I leo le gansa ula ben e tatala tuele tanto ba futanga I le reia Aoauli o le asolulu le asole tupu le asosul malfitu le o le masino uni lua afe lus maleono tai me yelo to soifua malabanto de yola tanto te toi ba futa fo I lunga o pea mga lugalu le ea e le tautua faa wa ule de le radio Samoa tasi lima e va tonu a moma I au ki lani New Zealand e malatasi ono tesi malatasi fa mo I Samoa talo fa lava
malo le fai o le faiva malo le o sai ia le lo fo le tua ua tātou fisila fai foi le onga tonga le mu o le reia vai aso ia ma le rei foi masina o se funu ma le fitu o naso ia ma le vai taunge o le tau malulu ma fanafana timu ia sawa i tua ma le saviti ia malo le ngā lue le rei aso o a mai oi o a mai o lua o a mai o tau o a ngā me ke pisi e le rei aso lulu ia talo si o le daimaruia ia lava singa fo e pera whenga iei malo tātou taro. Whamalo antu i le tautua mala o ranga le tau whampo le whitalenga ia tia. Pe o le tau mafutai fo i lungo le porkalame o le fia mai. Mai le tulai se fulu se i o lia se temi e le mawantu le wa tātou mafutai nei. O le reivang o le Aoauli le porkalame o le Aoauli ma Fofogamua se i o lia foi. Ia le tulai wha i le fiafiana nei. Ma tala vantu ia wauna pa ia le tua o lo tau suina li puvei o lo lai so se fanta fai tau lava e le ngata i tono ni sila e whape foi e turu e mamau. Ma lo le talo malo foi le on sai e le na o se tasi se ngā ruenga e au te ilona e ngā pati ai o tau le tu ai ngā saha po le au whenga ruenga pa ia le tua ma lo lava le lava papale ma lo foi le tua i le tua ma lo na whirangano e foi le teimi ea foi e whaalongo te tai le la fuma moi ia ma lo ia tau le on sai e va bene la vole io langa o le vai teimi o le lei ia o le vai teimi fo io o tau so wai malvas ia e le ngan tele va tala va tu le rivango la Aoauli pa nga ma sani le tanto wala leo te mam tina ma tua ia ma futa mai la vole tai Aoauli e fiafi ia anto ai ma le tua le o fenga le nga i le po ia ma lo o mai ia le tua ma futanga ia o fia nai fa yele to fa se papa ile ni ia ia talo si o le dawa mai a foi se to singa ia wale fa sirga malosi malinu banga wa tanto fuala au ia o le tau i nei manuka kwa mangiang kau fa uli mai a le vo to va ai tu o le vo to sulu mai ave o le la o lo no wing fa pe dala fa wing wa fitanya i tanto ia me fisuia inga winga o le tau pe o ne ia le a foi El Nino o le sa waisa vili ma fana ia anto ai male malu lu o le motu i saute pe o le tau wa mai le amatanga o le riva i tau o le tau malu lu o le lava tau so le lava ta pena ma le lava sauni i o tātou ofu ma fana o le aso nafi ia le neu whaia tu i fwoi le kako prankeki wasu ila alo prankeki le ngi aso ia po le na lava i te lava o no sa ia le laka pia fili foi lele yo a au le po e wa fili fia me ma fan a fa ia la wa sau tu lua pe sau tu tolu of ia wa pranke o lono pinga ia a fa yo kama kuai foi ele yo ai fa folela ele yo o foi o ile ta le masini tala vala o lono Antonio nai te lela va no nai ia se fa ko anga fili i tu tonu tanto pranke ja, van popo je man tanto imwen, man tanto tanga alung. Ja, ke wa fa pepo le ale me ngai fa le kong wai lo po. Ja, le lo po isi va nga na le ya fa ina lo so fu malo ina. Ja, me le stula. I want I fa pe a malo rute. Ona e tango ile so na tapuni puni ma fa mala molo monta po lo lawa. Yo. Wa aini fa malama selua e fa vala titi fa vala titi ya alwa I fa fole e ma farfana ia santu tonu le isi fa malama ia sina e malu fa wa malu lu tele ai te manu foi lele la tupe e alu ile tise ia ona fa ma fia le o fu ma fanga fa ma fia ko I mau prankiki ia ma faisi ma so pu lo foi lele ma fana ja, ona e moi file muala ile po. Ja, wa le vai tau voledi. Ja, wa wai lunga si tango me yo tau ele tis. Ja, tano si o nai lava le fa so ana yo tantu bainga. Le dei fo I vai tau ia wa le le sa ko le pili o ka ko winter. Ja, au telo. Ja, le da fu wa man tan tantu pole. Ja, pe fiel kaunge la wai lunga le tau le tis. Ele dei fo ia vai tau ia e fa malo tuai. Jamama tida ma tua e muia foi ainga o lo yai jamama tida ma tua o le dai maua le avnoa e maua I tato ia le fautuanga o le tima inga o le lato fa so mai
e mea e ao na wha le leia ma mea te tau o na whaia i to tonu o tātou ainga e le ngata i tono ainga o tonu o mafutanga to tonu o wha la putonga o lo tātou awe iai ia ma to tonu foi o e kālesia o lo tātou tāpua iai o lo wāwa noaleni ia e te tausi ai ia wa ama vai antu i lato ia o la le sia o mea o le awhai ona e sa o loto le pule o le lalolangi a koa o ka se lalolangi ngā kele ia e po fele me jalu iai po fe foi le me te sola iai ia e wantu a wha le velave o tātou ainga su e antu ai o sionga ponga foi le ngā mengi o social media e te fiwe te lafi ia e iai al tangatana te iloa le mena i te nofo ai ia po nai foi te lua wo e lunga o le penga te wha ilang ia o le a longo atu ai oe mea o le kako maliu le fai o le kako sau fai le la fai ia po le a lava le wha na velave ia po kako sau ngā me ia la fai ia o le a longo atu lava oi peke sola i Alaska peke sola i oi Spain peke sola i oi Mexico e alua kwa le au kuskusia su e antu oe ia ona au mai ai leo lau se le ni fa tino ia tātou fuafuanga e pei ona masania ia le malo silu o mai ngā luenga i le vai tang wa matala vana sau le tang malu lula tok ia e mana ia la vale ta pena le o tātou la e ia wai a wiki fia malo le malu o le malu le vai tang milde ia e manga ia le savili ke ia le kai o el savili ia ona fa solo antuila ia le ina amata ona e mafatua e o antu le fiafiana ni wa e tale tas tale lua ia o antu le temi te tofai ua makua poloka a kolo wis si tu lo fa funga ngale tu ia ke ia le wa ma fu ma i lo fa ta mal ia talo si ola dasa au ina tu da yalo ma fa na fo ia onga i le tai a wana le la ia le fo e tu ta pena e tanga ia to piki la to ile nenga woli stimulate to mau ia ai le fa wo wina le tanto tua ia fa tala vanti la to wi ma futo mai le rivaingo la woli valiko yese tu solo talo fa malo le sui fu va tele ma futo mai mi wa mosa i ma ifia manuka here silo matua leo solomona le asi le wa mana inu na fuala au fa wina tani malai ngai nai o tara ma lo fa tele fa tasimai le rivaingo la woli I totonu a onga o lo o fa tupula ia i totonu o New Zealand ia le tulanga lea o le fa manolo le tu mauma ia o nisi o fa na wa onga i le awina tu lea o fuala au fa saina fuala au fa saina ma mo mea a upenga i totonu o a onga maka ukia vo i le ko i ngā mea e le ngata i fuala au fa saina ai o le awina tu ma le tango fia lea o le ava malusi ia o nisi o wha maumonga mai le matanga aluenga o a onga o lo o ta ua mai ai wha se lau limas funu ma le lua ia mata upu e wha tatau lea i le wha mano lo ai le tu mau po o le tuli ina o whana wa onga ia mai totonu wa onga New Zealand wha se lau limas funu ma le lua ia sa fa mawina le i le vao le aso mua a Periland wa Filolima ia ma le aso tolu sfunu ma le tasio mati lua afe lua se fulu ma le ono fa mai e fa se lau ma le lua ia mai le tausanga i tuana ia tu lona winga o le esi tia tu lunga le whainu mera pe a e fa fonga mai e le ni vaengo le Aoauli o manta upu ia ufi ai mo meo fuala au fa saina o te leo mai loe leo fa amdino ina mai po le alto inga fuala au fa saina ai o no fomo ma fofo ye mene yu fa na wa o e mauti no ai mo i lunga le mele ta o le marijuana ia o te le mai lo ia pe o fele me o le amo mai e tomati ia me i o le aisa pe a fa i o le aisa le si vainga le ta o mai ai i mea tau fuala au fa saina ia mai toton mo le piliota valu se lau fitu se fulu ma le lua ia fa salanga e ta o le stand down ia po le fa mano lo le tu mau mai ele o se fana wa onga ia po nisi o fana wa onga mai tu tonu o a onga e lua se lau se fulu ma le tasi ia fa salanga e ta o suspension o lona winga e fa umi le titi le temi e fa salanga ia le tamu titi a onga
tolu se fulu maleiva whaasalanga wa tā ua o le exclusion. Iawe, ia ngā, kango e Samoa i le exclusion. Ia, ma le vaenga mulimuli se fulu ma le tolu le vaenga i tā ua o le expulsion. O lona wing. Ia ua tuli ma le a onga. O lona winga la, maka o kia po ngā mele i tātou whanawa onga. Ai mai se lawa i tono kulisi. E pei ona tā maile le tātou li poti. O le awinantua penga i tutonu wa onga, le mafuai i anisi o fitawinga sa whaia. Ia o le tā ua mai ei tolu se lau fitus fulmalfa. Ia mo meo stand out, wha maloloina le tu mauma ia onga. Ia ma le iwa se fulu malenua, ia le tūlanga o le suspension. Na mwhai ona maua mai ia tātou wha mo monga ia. Ia mai lalo o le tātou tūla fono o le Official Information Act Request. Lono winga. Ia e le ngi wha monga mai lalo se la au. E le o ngi wha monga mai lunga o se Facebook. O wha monga mai o ele matanga aluenga wa onga. Ia. O se wha manatu mo i tātou mātua. Ia. Na i se temi na nofo eilo walo le fale. O vantu malelua pe koru aso. Ia pe o lava le lima aso. Wa stand down period. Fa mai lima so fa malolo mai wa fa fiena no foi lu mol pulea onga wa fa fiena to fono malea onga o le alimena wo o yeshi wal ya olo ya i tanto le isi va henga o so soniantu le i tango fainga onga i tono ni si ya ai fa yo foi no mirai so do ava malo si fuala au fa saina a upen a winantu tono wa au ke le fa le ko na paua le merka me kike kaunga whai. O le makua wha ma aire rei o le mawhau wha. Ai leo leo antu ma ava malosi fuala au whaasai. Ia ma me ia wa upenga i tono le au. Ka lo whai mai maungi usila.
a whai ua mūlau pa anunu. Manatua, tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasan. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e whaama umaua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Le Shine Dental. Fofogamua I whapitoa o le nei vai tau. E whai a fuolesi aki o loa I le Shine Dental. E lima se lau iwa le tau o le nifo whapipi e tasi. One tooth acrylic denture. I le Shine Dental. Susu mai le tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. Lima fitu wha grade South Road Manukau. Telefoni lua fitu fitu ono whawha. Lua fitu fitu ono whawha. Radio Samoa. Taslima e watonu. Amo. O nisi reo tātou whaasalonga whaapi sinisi le rivaingo la Aoauli I na uanto e lus fun malelima. Miruto na tale o leinsu la e tolu. A le whaua vave mai lunga le autapua I le a niusa welese. E ama whaapea mai watu waina o mai le poa na nei. Ia lelei ia tutusa lelei lau nau tai mai I le taimi lelei ma lau nau tai mai tai au pe a mai ala ta'alonga I le poana nei wa o mene mari e misi o tātou o le matuara nau lava e manu malo na pa wale me mana wai o le manu malo Ioi, ai matua le si la fia si pena le upu o le whaia ina. Ioi, e makua o so inunga le whaali. Ioi, uma le whaali so a koe ma le fia o le vale. Uma le fia o le vale kaka e a koe ma le TV. Ona o le leiloa ma lolo whaatamari. Ia o le tāpenanga ia le maroon se pe o le iai. Ia o le lava e whai malia kulawa. E peo rau whai antu I le nawa ia so atua le atu. O le lisi o le aua au kou niu sawa le sele sau I lunga o le tātou pepa. E peo na whai lo mai le nawa ia so I ma le nei fwoi vai aso. O le makua se lau limas fulpasing. O le malosi koe makau kia o koua. Ia e misele wala le combination na le li o Nathan Cleary. Ia ma le li I leo Mitchell Moses. Numero fitu ma le numero on. O le ua wha kusa I le vaikai. O le li o Cooper Cronk. Ia ma lau ka mo Thurston. Vai e le makau kia o combination. E le o wha kuskusanga la ingisi o go up. O le wha kusa I o I le au le Maroons. Ia ona o whai le o le tala I wha pia. Ia le tāpua I ngā New South Wales. Ia o tō bāna. Ai vai nei te ua songia le pō le aswalili le whatoa umātu ne. Ia ma fau umatanga teile ta alonga le sifi mal Crusaders. O se ta alonga finau. Na paua le mele na finau ma le Chief Seal Asfarate. O le tau. Ia po le mase se o le malai. Ia le ngā. Ai wakuailanga o me ngā ngisi ka kofai ma fau. Tala whātui nai le mua o Australia I nā Canberra le mautu mai ta Stiva. Ia si au ka male ia Nico le wea ioi. Ia o le blue ball maroon. Ia whakaka koi lofo ia le po ana ni. Ana pati a fualo tonga nga e o so se ala whanga. Ka lua ngai la kule Crusaders. Wakele ia le whale kongo si au. Ia mre whaia unga karunga e alua. Pasi Nico lau, ma lo le soifua.
O ili sile ilunga Beni mala Ya male pes Java lea Samoa lo yel timide Lo kamale o lai fale ava Ya masi onga usa lea lilo mai ava ironic Ya e va ai fuala au nei te lua shea E o le mea ngā resi yoki e fuala au I o le fale talavai Tapu taupa Io e Sao le reia o lo fa longo kwa po ngani o ka koe kaunga malo arona sila ya male tangma fai mai le Hurricanes ona sai le kiki mai nga sei kau fa ke a kurka longa le po ngani e ona tatu tala no aile fa mai se fulu male 5 minute talu ona fa tawina pepa manta mata o le sa iliga champin il vale o le Hurricanes mo le Chiefs ai kaudia uma pepa sol maka ukia ya pepa na le fa tawina ina ua mai ona iloa au ilua o lea e sa ili champin I le fa i ngole rive ya sol jam sanga na le super rock ya se kako le kako nga ya kwala ya pasa ya yoe ya o le ke kama fa ya ko wa pulu ilunga ya le faspepa malelisio au le ko wa makaukia wala I vaina pe mo I pe hongangi in the island of Manono I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, ya malmako ay nga ako malama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia, Moana faatali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa-ala-de-la-de. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see.
Samoa for Iua. Le masina e wawa aia I lunga maunga. Ano foa ui lauli I mo uma whauwhaunga. Ai o te le whaanga loina. Ola o pele tasima e tutuila. Le lao Samoa e pupula mai e atua. Fofogamua o le penino tia whau le rivaenga o le Aoauli le nganta I lea o whanana Jerome Gray e le pese le tamaitai o moana ma salwe masangi isu so le mo le pola Wayne I le tamaitai o moana o le wan tois fulu ma le tolo mi luta na tale o le tulai tolu o le whafunga le o tutonga o tātou tala mai e turu o le Pasifika ma le larolangi tāpena mai e le faltua ia Miriama alana toa pomare Talafan tu le rivaenga le Aoauli I pesa mino leuta ia o la voa matana te tau fu o le panto ele I fofoa le matuamo Robeti mai lanta mai Queen Selani au seta lia ia maruia le tapo I ngal poana nei mu popo whaamita ia manguia li ka po inga ni plunga ngita le tina ia sina leo fa talvantu I le rivaenga le Aoauli ua loka ina nei ia polo o tawhia nei leo ia ni tangata toa se fulu malatas fa mai o le vaenga o se offshore myth cell
Ya, o le ne whai iei o sofa I ngā leo. Mai to a se fulu malatasi la tangata. O lo o iei ni kengi antunu ue mamao. O lo whapelea o na tau fia nei e leo. Ia na o sofa inga sa whapelea o na whaia inisio pi tunu ui totonu au kilani I le aso ana dafi. Fa mai e vanu lele ia o sofa inga a le matanga aluenga o leo. Sa whaatino ina le tonu au kilani I le aso ana dafi. E au fiai pi tunu unei o Avondale, e amala pi tunu o Pākuranga. E pei o na whai lo maia le matanga aluenga o leo. E le so. E mai sa whaongai nai I le Armed Offenders Squad. Le matanga aluenga o leo I le tai au ana dafi. O sa ilinga po o swainga ia leo. Sa whapelea o na mawainai I la tauni. E toa se fulu malatasi. Ia ma o lo o la tau ngao sia I tutonu o ni sila. Ia le tele o fuala au wha saina. Ia o le wha pēmai. E mantua I li tata I le matanga aluenga o leo. I nei o so whainga sa wha pēlea o na mawai e leo. Ia se whale e ngā osi ai. Ia ma ni afoi. Mani masini. E wha pēlea o na ngā osi ai. Fuala au wha saina. E le ngantala I na maua ia me fo I o utensils o le e wha tino I nai. Ia ma equipments. Ia e wha pe fo I o na maua ia le tino I tupe o antule I le lua se lau wafe tala. I le o swa inga le aso nafi. Ia o nisi o mo meo afu. O fuala au wha saina. E o antule se fulu kilo kalama ia le mamafa. O lea sa mawai fo. So le ka fefe. O le mea lai mali e. I lau whaitau tua I le talane. O loo whapea mai. O I la tau uma nei e toa se fulu male tasi. O tangata mai le antunu o Saina. Ia ma tangata mai le antunu o Taiwan. E le vale o le lus fulu tasi tausanga. A nga I le limas fulu male tolu tausanga. Ia ma ua mai a leona tutula I uma I la tau ia toa se fulu male tasi luma. O le wha masidonga wha I tuma loi tutonu au ki lai. So le ka fefe. O leu te nofua mo mafau wha. I le melea po le wha le vele tupu mai Vietnam. Le ana a fiaini si o alo matama whana. Alo tātu o tunu mai Samoa. Ia o na o toi no fole mo mafau whau iai. Whai o le wanga o si tutonu New Zealand. Ia wa ele se mea fau le mea. Wa mai talu o na whaantawina I le vaenga lea le matanga aluenga o leo. La tau te va aia ia mo meo criminal groups nei te tono New Zealand. O le makua I kele lava o la tu o swainga. O lea ua mawai I la tau lea whaia lea I tu ainga solinga tula fono. Ea mai o se tala fia lea. I le ave e se ina mai iei o nei fuala au whaasai. Ai le I whaatau ina atu I tangata lau tele I tono New Zealand. Ai o le mele makua makaukia I la ui e whaita. E whai mai. O tangata mai le antunu o Saina. Ma le antunu o Taiwan. O tele mai loala I eipo ni tangata o le nau mai tono New Zealand. Fo I le tulanga o le visa whai ngā luenga. Ia po ni tangata o lewa nofu mau tono New Zealand wa ele o tā ua mai. Ia na o le pauna o le mele na whai loa mai. O tangata nuu mai nei antunu. Sorry. O te mana tua isa tasi o swa inga fo I leo le sa whai na e botni. Pe umalawa ale o le tausangan te nei po ona tua. Ina ua mu se tasi o fale. Mo meo fale mau tuto. Ai alua ku ia le ka vale fuimu. E fui a kule mu. Sole. O le konga maruanga le mele fai me konga le fale rinse. Ai so o a fale kulu. Nga o konga maruanga le fai tuto. O le mea ua mafuaina mu. O ai maratua. O lai pungi umai pepa mo meo wha malama. Ia ona ki ai leo hita I stoton. E wha vale ai le la au le mariwan. O le la le mele o lai. Ia pe wha mawhanawhana I tutonu whale ne. Ia o le mea la ua kupu. Ua alua. Ua overhita I makongo le whale. Ia mamua koe maranga whale. Ia ai su e ku. Ia o tangata fui mai le antu Asia. Ka fiola ia ri le makau ki o ia kua I ngā mea. Ia o le mea tau. O le ua mau.
ona me ta wala na ole wa mo wa le mtanga wenga le leo mo le fu le fa ma no mo le fa tai le tu mo la danga le mtanga wenga le leo o la tu manta i tuina ila tu ye fu ye nei tu ai nga so le gan tu la fo o wa fa tu ina tu ile market mo tanga tu fu ye la tu te fa nga ina tu to ni sila nei fu la va sain o longo winga e fies fu fo million o le fa pe o le a tu fa alwa ile kauka mo kainga o ila tu le e a fa inai i nei fu la
Lora ngā rurua tāla whalawa o se whapoponga I telefo o le Radio Samoa mo le nei fo yaso. E momo atu mai Amerika ma sa sae tu te tonu, whai mai mamana na o nei Iran e anga I se mai Israelu mai te tonu le panona, a wa whaero foi whamatalanga Trump wa whaia whaasanga I le pāne mio Israelu o Benjamin Netanyahu. Tā wadi CNN o le whonutanga le G7 I wharani o lo awa I eita I tai urarangi ma o lo whaatala no ai ma le marienga Donald Trump ma Iran. Whamai sa tala no Trump ma tai tai o atunu alapi e tolu whaatasi ai ma le presidente o Ukraine o Vladimir Zelensky. O whaero fo e Trump o le a whaalau noa whaalawa I tele whaamaumong o le nei marienga ini na yaso o lumanai ma o le atu ina fo I le Kongresia Amerika mo sa lato I loironga. O lo fina wane Iran wa te taua nanga I ese Israelu mai te tonu le panona o se vaenga leo le marienga ma o lato whaero fo I a Israelu o le ama losi la lato tariatu iai pe a whaia re tau fia loa lato campaign whaasanga I le Hezbollah. O whaero e sui o le mano Amerika I le ripoti rea le CNN o le anga I ese mai o Israelu mai le panona e le o se vaenga o le marienga I le va o Amerika ma Iran. Whai mai sa tarusanga Israelu e fia ai wha maumonga o le marienga peita ina te e nei Amerika. Whai mai le ripoti o whaelo e Trump I sana saunoanga e te tau lava I a Netanyahu o na matua I ia mata I tuwina ma le tutoa le nei mata upo. I Somalia, o le stete o Somaliland le o te tala neisona ofisa Jerusalema e pe ona ripotia le BBC. O noa I nei o masina talo na mana ia Israelu le ai po le stete lea o se atunu ututo tasi. O le presidente o le Somaliland o Abdirahman Muhammad Abdullahi sa malanga siasi I Israelu ma whaiaila la whonu tanga ma Netanyahu ma tala noa I le loloto o le so tanga I le vāo tangata o atunu e lua. O lo tu mo pere manato Somalia o Somaliland o se territorio lo natunu, ma e tu a telefo I le o fia le ese senga wa ye nei. O lo whaasoro pei na mawhana a tiri so tanga o Israelu ma Somaliland, ma o lo oilo a tiri I le ofisa e pe o na talaina nei. O lo pulea lava e Somaliland o na tangata talu mai lava o nanga I ese mai Somalia I le apepterau I vatasi na ua whaato I le roina le whainga malo na iai. I au se talia wa whaamaoni e to o lua I se ri ua mōria e leo leo I le whita wa ina o le ave whaamalo si o se tamamatua mai North Ride I le āmatanga o le tausanga nei, le ana muri ane whaamaoni e ua whasi o tia. O le tamae varu se furu rima tausanga o Chris Baxarian na ave whaamalo si mai rona whale le aso se furu tolu o Februari le tausanga nei. Ma sa manatu leo leo e fōringa se se le tangata na ngai iei leo se whainga. Na maualo na tino mariu de aso 2 Februari e lata I se malai ta Apollo I Pit Town I sini lava. To a whātangata na wa mai ana mōria leo leo I whalam lawe le nei, ma o whapopotu nei la iei malisi to o lua leo ua mōria I le so, whai mai I se furu iwa tausanga o leisi, ma leisi e lua sfutasi tausanga le matua. I New Zealand was au noa taita I New Zealand First, o in St. Peters, e re whate ia I nisi o ripoti ua nginga nei, o ta ua I sa whase se nisi o tangata whainga renga I le immigration, minisita, ma ta ua I Peters, o ta tau lava o na ave I le wharepui I lato wia. Whairua le Minister o Whemalanga Inga o Erica Stanford I le Radio New Zealand, sa whaia lava maresira fia e sui nei o le ofisa, le tau fia o whamataranga mai a te ia mara whainga malo taruai le Labour. Pai mai Peters, sa ia whai ia Stanford I se temi ua tuana ai, o le ofisa o Whemalanga Inga New Zealand, o le matanga ruenga o Pito City o le anga le tunu, ma o le ra uadi adi mai le whate ia I o ia. A ta ua le taita o New Zealand First, o lo iei tangata whai ngā ruenga whatu tuaina ma le leire whatinoina o ngā ruenga peitai, o isi ua a whiai lea unanga. O le Minister o Tupe o Nicola Willis na ia sao noa le Parmene e tā ua le whaamautinoa e le to tūra I maini a mionga whaapea I le lumanai. Tara murimuri mai Amerika Samoa, e lango le sui o Amerika Samoa le Kongresia Amerika, le whaai unga Trump e whaatatau I whai ngā whaiwai le Pasifika, e pe ona ripoti atu I le vai aso taruai. Pai mai ui whaatari au mua a Mata Coleman Radwagen, I le ripoti a le leitio whaamalo New Zealand, o le polo inga e pe ona sainia e Trump e matua I tala le leitele lea mo le tamau a inga o le Pasifika, ma whai ngā whaiwa.
mai whawhita iai le representene. Nā susfuta su uni na saini ai le polo inga le Trump e au fiaina no fuanga tā ua o Papa Hanau Moku Akea i Hawaii, le Mariana Trench i le atu Mariana, ma le Rose Atoll National Monument i Amerika Samoa. No fuanga i o patatala mo whai ngā whaiwa whaapisi nisi. E iei nisi e le o langlangoina lea whai unga Trump o na whamai a lātou o ngā sami puipuia i o le Pasifika o le aawa noa mō le lautele i lalo o lea i tu ai ngā polo inga. Tala ia le video sa momo lau whaafunga mai le nei aso, soifua. Talvantu le rivango la Aoauli o le dawa e whaafunga I se utotonga na untātou tala mai le Pasifika mo le ria salulu funga I dātou mtapateina le whalatua ia Miriama la la toa po Maria wa lava ia le no fosil fiafoi e le pa ia mala malo le tātou tau le tūlanga e pe o nei ia meo lo tupu meo le atutupu ia malisi o vaenga e ono tūlai mai e tutonu o le Pasifika e au fia tuai ia mai tātou nei I New Zealand. Ai whamalo atu ma whaantalawatu I le rifo I vaenga o le Aoauli e mantua langa tui leo le whanau aonga le na ua tu ua aonga o le nei fo I Aoauli o le asolulu ma lo le wha ma lo losi ia ma lo fo I le ono sa ia tau I le piki na mai lea o le whanau aonga I le tu ua aonga I le nei fo I asolulu. Tamaiti ia ea mai lea onga I le nei aso sa e alu I lea onga ea masa e tamale nei sa e teine lele ea ok whamawane lau fusi pau aua le whaia fue leska mikiki o le menga e kupo e fua ea le pisa ani tamaiti ea le nei tano I lea inga sui o fua onga ona e sa unila ia lea ea fo e whaisa o manolonga ea matoi sa unia ne ai e whaau le whainga au mea onga I le poana nei le lenga le venga nei le tātou tala o le tau mo au kilani ma Samoa e pei ona au na maile la ofisa o le va ai tau wa la vai le dofu silfia e lo tu ia ma lo o tu mamalu o le vainga mo au kilani le so fa mai awa e ono yeina I wanga e tu va vaslai ma te lele le tu I sifo au kilani so viliangi mai le so mai le tu I saute sifo o le ma whanawhana mo le reia solulu sifulu ma le ono tikiri o lona malulu I le poa nana ia iwa tikiri ia me ile whaamai moe o le angoto le la I le sifulu lua minute te ai le lima I le fiafiana nei. O le vainga mala soa tahi au mo au kilani o le au soane le la I le toi lusfulu valu minute I le tu la e valu I le tahi au a tahi au Whamia a wawa mai ono yeina I wanga e tolu vava sloai ma savili angi mai le tu I saute I sisifo. Wha talo wha tuai lea I le devaenga o le fiafi Samoa o le na ua fo. Te a le whai minute I vai Samoa ma lo le galue ma lo le whai o le whaiva le neifo I vaenga o le fiafi. O le vainga mo Samoa se vaenga o te ingo savili ma ti munga o lo ta otope I lunga o Samoa mai au mai ti munga fa pea wila ma whai tilia fiaila turu I nisi o taimi. O savili e wheololo fa solo ina malosi o le mata upolu o lo o fiti ai Samoa. O le vainga la mo le so fa mai e tolu vava solo ai timu ma e ma mawhai nisi o taimi fa pea nei wila ma whai titili. O le vainga la so ata amo Samoa o le ato ulu vava solo ai timu. Tulanga nai peone e winga o le tau I le somala so antai au e le nganta mo Samoa. Ia e fa befo I tatou I au kilani au te roa. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. This is 684 originated. Jason. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papá pasa lue, mamá pasa lue.
Pepe pasa ulue, mami pasa ulue. Pai mai e me ia kui I, ai mi ngoi mai I o. O le sie kusole mai o le sie aso le suo. Pai ngau siva, pai asi masau ai le lilia. Se ele mapeva ai foi mai ele ila sale ku. Siva se e afu mafulu. Siva se ia o le fale ke kango aku ilo kango wofu. Pai lau rue, rue se lima mafola le au siu. Rue se e kapaku ile I ofi wale kwe mu e sale sila. Kalengi nga eke nga nga ya e mimika. Polisi mafaa mama, faa susuru kwe faa I ila apa I wakangu. Kwe eli mai irunga e kwe fufulu. Se sai maloka mau ngei meangi wa kwe mamulu. Se lue fai lau lue sunga sale ma. Lue fai lau lue sole oile nga. Ase lue fai lau lue sunga sale ma. Lue fai lau lue sole oile nga. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue. Papa pasa lue, mama pasa lue. Pepe pasa lue, mami pasa lue. Baby balo lue mami ngawe aulele ke leo fui ile kalapu sunga awa lefe ei sawe lue mai ba ai ke woso le kamama abele kenge skula ki seki ale lue mai le mea oka lo ulu beka wawi ngavale chiki on the floor at a wa o live bear lango kenge mai le moku sole oka sela bear okay lue mai lo kingo mai lalo ya u mai lo lima se yau kango akwe milo ma ngau le happy lo ke fa a seki ya a fai wa opa ya I'm sorry sunga lue ma lue fai lo lue sunga sale ma lue fai lo lue sole ole nga a se lue fai lo lue sunga sale ma lue fai lo lue sole ole nga se fai lo lue fai lo lue fai lo lue fai lo lue se fai lo lue fai lo lue fai lo lue fai lo lue papa pasa lue mama pasa lue pepe pasa lue mami pasa lue se fai lo lue fai lo lue fai lo lue fai lo lue se fai lo lue fai lo lue fai lo lue fai lo lue papa pasa lue mama pasa lue pepe pasa lue mami pasa lue lue fai lo lue sunga sale ma lue fai lo lue sole ole nga ase lue fai lo lue sunga sale ma lue fai lo lue sole ole nga Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get a ticket off your list before the next ad break. Wa mawhaina I o na whaata want to top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo I se leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla aule o lua tasi 5 tolu fafa. O lua tasi 5 tolu fafa. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Ama na o mia se papui pui, carport, canopy, pe fa fo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Via 4 quotes, maul if so soani I le finance e le ai se deposit. Vili mai lo le living space I le o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. O valu se lau, 5 faono, fa valu fa. Tasilimo tu, amo. O nisi o tātou whaasalonga whaapisi nisi le ringahengo la Aoauli nau o se fulu ma le 5 minutu tēne le tulai tolu. So e whaatala whantua I le ringahengo la Aoauli ma tualangan tui leo le whana wa onga le rau tu wa onga. Ia vai aneo la tu wa fusi pau. Tono tātou tawale nei te ilawa I se tu whaapuse. O se ta vale ia pe a fui. Pa fui le pa o le ta vale tu whaapuse I le tawa. Ia ai whelele ia kuai lumaka makia. Sili ale pui nei lo le tautonga fitia. E leo avdoa mai le sunga ia Prince o le tautomala undanga le Casa Beads and Appliances. Le rivaengo la Aoauli o le a mawala tātou whilo inga. I le Aoauli a tai au. Ia whaiona e fiona da. I le whawhitu wha Great South Roadie o tahu. O le tolu fitu iwa Great North Roadie Henderson.
e sia ia la tau whaapitoa nao lo whaanga solo le ni fo I vai tau ole masina. Molo te brei o la jantu wanga ia tu moli muli antu na yala mo whanau e ainga o lo wha muli mai ia whai mali e pe umala wole tai au antau le pa ui fo le kau le pam yala o so pa u le kau le pam ping sing pa u le kau le ping sing I malaki so inisi au na e tele lava na man telefitu le tai o le stofi e wha mai ai le fitu le tai au o le aso for Waitley o le maka whaioila o e whai ka ngoe lama po fele pambu ngai pa u le le ia le la koka ia e ke afe e wha aku moe lau kawa na o aluane pa fa aula la uta avale na tu ai loa ai o alua e pa fa atali tali la upasi watu mule pasi le se avanoa o usava livali loa so solo waitua let us see your pasi o fa afoe mai ela uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala. Se afatala etu ile pasi mata po o se seleni a se fela ukesi se tupe e a atamaiti watu mule pasi le se avanoa po usava livali loa so solo waitua let us see your pasi ofa afoe mai ela uhani hani hani se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala watu mule pasi le se avanoa o usava livali loa so solo waitua let us see your pasi ofa afoe mai ela uhani hani hani le se me wangata ai lo ufia fia ina wawa aya o edia amata tunei paso umalava lo ufa atali pasi ile ala.
ile pese fa apaleni ai lauva alele awane ia fa atali le talofa bano ai le tali va ile fe ela le ta amio ane itipu ai o se fa la lave eva mai o e awale popole se tu malo ale fe e amole lue yo se mo ise over se lue tu ai lue lo ile fe tu lue mai tene mai ile pese tu lue ale via de ole fe esa utala le anga etele imawaina la umai le sanga ngai naina ono saila ya lo loto ta eva veva lo ile fale olo mai su e mai se tala fae va sa mai lunga lue le yo se moi se over se lue tu va lue lo ile fe tu lue ma etene mai ile pese tu lue mete via vele fe Venga sui fe filoi le ring vainga le Aoauli moli tuaina i ala mawhanau i ainga lo wha muli mai. Ele ganto foi leo nisi o tutorials o le nei Aoauli o le solun wa nisi o vaseka wha popo. Mo ala mawhanau o lo i tutonu o tātou kolisi maulunga e au ki lani nei mani usila atoa i foi. Molo tātou o toro i Samoa le wantoa e luas fulufitu minute on tāle o leitu live wha. Olo i se video lo fa pele o nei lunga nei o penga te fa i langi mai Samoa. Le o manino po ngā whea tonu. Ia le awala. O le ana pakai se tasi o veni. E sa vali ifo le driver po le aveta vali. O le po le po e mai e le video. Na po e mai la i le situ awala a i se fale o se ainga. O le nei lo antu le mele na tupu. Alo ifo a le veni whiololo na jangatana i e tono le ta vali. Ai sa vali ifo le aveta vali. Pei umala vo se a upenga malo si po se whana le mele na i e wha ngai. Aila o le mala matele o le moli o le awala. O tele i loa po le a se a whaina. O a whaina i le aveta vali. O a mafuai. O na sa vali ifo malena a upenga malosi. Ia mawha atanga i lunga le moli. Mawhana i lo ma le moli pe e i ma le moli. O li poti e sa mai sa mo i le peso o le pawa. O tele i loa po le a se mafua anga wale na whaia le nei ali. Ia po le nei fo i tamale tulanga po le mea ua mala mateli. Ia le moli o le awala. Ia o le moli e le malo. So le kawhiola e so. O le mea konga le ka o song hafa avrivalia i ngā mafia ki. Ai talo sia, ua tau atu iai ala matanga aluenga o leo. I le fo i video. A wao tangata tonu wa ia wao ngā i le whale pui. Matua wha sala i le mea ngakai. Ia matoe a vifo e koe alu e wha kaupe e kokong. Ia le kau o le mori. E le ngantala i le mori wai mauti noa. E toi sui antoa le mori. Ia e au fiai malona frame. Mare mata wila. A whai wale anga koi mangi waia. Ia ka kaun kokongi anga ia.
E le ngantala totongi o le mōri pe o le mele tupu i nei New Zealand. Ai totongi e tuai mataimi o le au whai ngārueng. O le antoi wha le lia. O ke whai a kuso le makua o le malamalama. Po o le ale mafua anga ngāringa whanga fua le mōri. Sori, kua ua ai ale se me makau kia whapea. O le whai fua o le mōri, e kere anga whai e mō meo ka awale me i o pau mōri. E whakua ua ai ki ngole se me makau kia whapea. Ua sa wali ifo se tangata, mase whanga i le mōri i le po, sori. O le se o ia i le whaira ngā me vale ari. E le se me le reida ngā me. Whai ua e le mga, sori. Ua ka nei loana, pe a wifo la rau ka awale ki ei mōri i rumo le awala wha mana mala mai le awala ki. Ia uke le ilo i ei po le ale mafua. O le fsili tele na tauna fsili i le sunga le. Ia po le ale me ale mōri ua whaianga ia wale fia i le mōri. O le mōri o le awala ki le malo. O sa mua le ukarangoa koe. Ua kako ke whaianga me le se me le li. E koe hanua i fo i kupe koe wha le li ai nā me. Ia e talo sia. Ia ua o antula mantanga alwenga o lero. Ia mase isu e hangi po o ile ula lenga whaiere me valea va. Ia, vantana vantu leo so ia junior tui vai singano. O sa uni le tau au a niu sa o ele se polo mo le talonga i le po ana nei. Ia, ua le vanga sa uni le mako au. Ia, le au malosi le Maroons. Ia, Ia pele makau kia le au ilunga o le whaspepa. O le mentau dia. O le makau kia ilunga o le malai. Ia ma o le afa mua foi la le talonga i le po anani. I le 5 minute te ail se fulu le wa fatulanga mai. O le afa mua e ke ilo ai po ai le au le malos. Ai o le afa longa lua la. Fko ilo ai pe mo i le malos i le afa mua. Ia ma fa wa tuai le afa muli o le talonga. O le au le New South Wales Blues i le po anani. Numero tasi le li o James Tedesco. Numero lua le li o Brian To'o. Numero tolu Casey McLean len fa mei wala vea te le mai loa e whakua i loa ngangi pe mo i pe sui. Numero 5 le li o Katoni Stags. 5 le li o tolu Kola. 4 i mai le li o Mitchell Moses o le awale Eels i le numero 1. Tu mau pia le li o Nathan Cleary le numero 5. Numero 5 se tasine o poutu al le a fo e Broncos le li o Payne Haas. O le numero 8 le li o Reese Robson. Se fulu le li o Mitch Barnett o le Warriors. Se fulu malatasi Hudson Young o le Raiders. Dylan Lucas numero se fulu malalua. Ia, ma le numero se fulu malatolo le kapteni fo i leo le li o Isaiah Yo. Ia, o tanto interchanges o lo ye le li o Cameron Murray. Le nganto i leo le li o Victor Ratley o Eden Fonua Blake. Api Korong South o Ethan Strange il sfulma le valu o la ukamale o Mark Nawa Kanitawasi il sfulma le iva o lo malo lo le li o hau mole o lo kuantu il numera lua se fulu pila no feiatu o le kou awari i New South Wales il iskama i awa o le awa e ngaka i mea kau o auka alo i lungo le faspeta. Il Saudi le Maroons il po anani o le numero tasi le fullbacki le li o Kalen Ponga. Numero 2 le li o Sawan Cobo. Numero 3 Robert Toya. Numero 4 le li o Amiso Tabwa i Fido. 5 Jojo Fifita. Capitani le li o Cameron Munster. Il numero 1. Numero 4 le li o Sam Walker. Valo Tom Flegler. Numero 1 le li o Harry Grant. Tangata e sile vai vaveo tangata leo Harry Grant. Tino fa sua male awi le numero se fulu. Britain Nicora se fulu male tasi. Kurt Capewell le se fulu male lua. E male ni Ruben Conta e le numero se fulu male tolu. Interchanges ale Maroons. Max Black. Ole li o Lindsay Collins. Kulikefu Fine Fuyaki. Trent Liero. Ja, wat before le fa leo kamalo Reese Walsh. Ja, ma Murray Taulangi. Ja, ma leli o Helium Halem Luki. Ole aula na ale Maroons so leo sa ya tu tawina le tawo ma fofonga. Ja, wa lua me e mafaiona tupu nani. Mua e mafaiona umana nei le tauva. Ja, ai fa wa le ta msanga ile ta longa muli ile afo. Ile ta longa lon tot. Amaduma lole awani usawa lese le poana ni yolora wing.
ia mo champini ni usa me le sele ni fo i tausanga ai a manu ma lola maroon sile po anani o lono o le a sa ilia le champini le talonga lona tolu ia pe umala o le utava yantu le fa ia Suncorp Stadium ia a ka ulola Suncorp Stadium io ele so on ka alo ia se sile balai o ka manu ia la tapu inga io sa ilipo aina e ola na Sky Sport ia e ke alu masau ki puki koko e makua fa vevesi le ka po inga ia asina fo ia inga i le po anane ia vai a wala fa ia i fo tamait a wala fa ia i fo le TV pe a fa le kongra wa I say yo pa apia a tuilea Ua o tari toni la pa ma homi Wa mea noe ma wo moni O te ioe o te ame me koi leoti A pai ua e pia pia Rakaka smaila ia Ta mau left to Lima O nai ta mai Samoa mai New Zealand Nai a fatina e se lava E te leoina E a ngā mo tangata
Apai na ua e pia malama lama E sili ai pea tu mai o lea ma Ua au tani tani la pa mahoni Ua mea oe ma uomoni O te ioe o te amene foi leo ti Apai ua e pia pia Pata smaila ia Tamau le petu lima E mai Samoa mai New Zealand Lava, a tele o wina, e una motonata. A paina wae pia malama lama, a silia pea, tu mai o le mama. Ua o tani tani la pama honi, wa mea oe ma uomoni, o te ioe o te amene poi le oti. A pai wae pia pia, pata smaila ia, tambau le petu lima, o nai te mai Samoa mai New Zealand. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Years ago, I visited someone in prison. It was so sad to see all those people locked up, living inside a little room. What's even sadder is how many of us, who've never been convicted of a crime, live our entire life inside a prison. Yet we ourselves are the ones who build the walls that keep us inside, so we're not free to live our life to the fullest. We become our own worst enemy through our own wrong thinking about ourselves. Someone said, when you lose your confidence, you lose the battle. You know that in zoos, a baby elephant is tied with a strong steel chain to a big post. At first, the elephant pulls and tries to get free from the chain, but finally it gives up and stops trying. After that, only a thin rope is needed to tie that big, powerful elephant down and stop it from going anywhere, because the rest of its life, that elephant believes the lie, that it's too weak to break that thin little rope, so it never even tries again. Sadly, in a similar way, if I let myself believe I can't go any farther in life, even though it's not true, then I won't. Because that's the destructive power of believing the lies of my own wrong thinking about myself. So the enemy I'm fighting is actually inside my own mind. But it can happen the other way too. As a wise man said, almost every man wastes part of his life trying to show abilities he doesn't have to get other people's approval he can't keep. A popular TV program in America called American Idol lets ordinary people show their singing talent. The problem is, some of them have no singing talent at all, but they think they do. Remember, you can't put in what God left out. So don't waste your life trying to succeed at something you weren't made to do. There's a saying, the best psychologist is the one inside you. But that's only true if the one who made you is living inside you. Only he can help you know and become the person he designed you to be. So won't you ask Jesus to help you break out of your prison of wrong thinking and beliefs? If you ask him to forgive and free you, he can help you to start seeing and being all that he created you to be. Just think a minute.
whangamali o le everlasting praise o le neifahing o le aso e tolu wā tuai o le polkalame o le think committed mo I tātou mai le neifahing o le fiafine o le aso lulu. To e fitu minute o na tālea o le tu la e wha tālefa o na toi au rātu leo tātou tala mai le Pasifika ma le lalolangi e peo le tāpena mai elfaltua I a Miriama la la toa pomari. Tolu amo. Ja, mole atu langa nga whau tu tele mole tātou mawhutanga mai ling tu lai lua si yuri mai fo le ringvaing o leso. Tālo sia sa mo sina anta mo fo I sina mala mala mai nisi o matau I to tonu o le tātou o turu nei sila ia befoi e alo tātou wha sino manga I Samoa lewa tapena mai le sa o le fionga yale atau sa vema le polokalame le nganga I fofaiva e le nei fo I fiafio le asolulu le lawa sulu mātango fia mai ave o le la wha mai ai tātou ngā ruenga tūte ma whaiva lo filima a whaiwe I sangana wa le tau tamali I le tātou mawhutanga matua antu oe ea malo titi whaitama tālo soifoi le lo fole tua o le atenti atu lo tau soifua malamantu wola antai au toi whiloa iai I lunga o pēau mga lunga le ea maru I tele la singa o tutoe o le nei a salulu ioe vavela walu io le masingi pēa whai o ngā wa ingir kā kokokomi e ua vore whaiso o pēa whai o nganga misi au pē mengir vai asun te nei wai makau ko singa me kongo le pē men ma ware ngalo au fuala au maru le fiafi soifua le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata gato tulele a oma ele mafai nanga ona ngalo le tafe mali o mai singano ono ai tine matama yo ngalona awala lao papa le pasina se Yesu solo